карматано максомо каршо вал тынк кевкстеманк лангс. Покш спасибо. Кстати, Тимонин, однокурсница. Шабрасы общежития Сыреник, вадря тейтересь, весень весь исполнен. Рада. Говорю, спасибо тебе, сюрпря. Видите, Марта работаем, кстати, мол, театр тоже национальность работы, наверное, Мишка работает. Ну, честно сказать, вот актером, вот сегодня работать, мол, тоже актер к сульнитеса, те, ну, театра Сикили ульнись, Летец ульнись, так что, честно сказать, вот актеркс, э, стака рутом, с чем, например, морнин морамс, то саревсу и киштимс, и морамс, и сядемс, и ремейсы. Галятин, покш спасибо. Ялгат, а ней минь карматано максомо каршо вал тынк кевкстеманк лангс. Ушодтано! Вана истямо кевкстема сась Бакич Видяйнень. Видяй. Тесан, тесан. Кевкстни Валентина. Ули мелем содамс, кодамо ульнесь сехте васенце морот? Сехте васенце морось ульнесь лемезэ рузонь, сказочная ночь лемезэ ульнесь. Тень, наверное, кемешка ульнесь сёрмадыкшне. Цяпамо ялгат, мольтяно седе тов. Штатол альбомсо тынк ули мазый моро, лемезэ покш сельме. Кевкстема, мезе те истямо? Покш сельме, те минек поводелесе, чудилей, сон кезэрень лемезэ, месь не знаю, покш сельме лемедизь, лезь, правда, аль покш сонсь. Вот, рузокс меремс речка. Те леень лем. Сюкпря кевкстемань кисэ. Мольтяно седе тов. Как вы относитесь к спорту? С чего начинается ваше утро? Надежда. К спорту отношусь нормально, честно сказать. Он тоже вишкопинг и лыжа сочинил, кстати, в отряд сочинили. И, наверное, года три тому назад, я уже наверное, лет 20. И Саша Торбин Марта, продюсер с Марта, это говорит, лыжа Саратов, может, лыжа вообще не мог даже сыркамся, кая не путать боку, я карма срамиться. А он, наверное, еще, наверное, спортом заняться. А Валский Март, то есть, наверное, кружка чая или кофе ламушка, и все, и важдемось карме. Сюкпря, мольтяно седе тов и пек паро монь койсэ кевкстема, Видяй. В каком настроении вы идете в Новый год? Что ждете от него? Ангелина, кевкстни. Од иесэ, как всегда, карми Минкультурань робочейтне свал робота, налажена со 2-3 числа, наверное, мини-концерт. Часонзо по два концерта макстано. Те, наверное, те тона иестэ пек картни. Театерский район, Чувашень захватим. Так что, если кинь улить родняст, кадык что мини-концерт. Сюкпря, ялгат, цяпатано. Вана Какое ваше образование? Где начиналось ваше творчество или с чего и что этому послужило? Кевкстни Юлия. Образованием Плодимской средней школы пряды 11 классов. Университет мелем, он, кстати, поступал на географический, тост монь панимизь. Кстати, он тост, наверное, месяц, просто это он век, я нека. И мейле поступил он в факультет национальной культуры, актерское отделение. Покш сюкпря тензэ уже преподаватель минек Елена Сергеевна Грачева тензэ. Вот сон минек истямо, кстати, вот минек составна кить, ведь вот роботыть театрасо актерна и конат и у московского улить. Сонзэ вот не актеронзо, лучше, наверное, пока если лишний сонзэ выпуском зарасить. Мольтяно седе тов. Какая ваша мечта и пожелание нам, молодому поколению? Кевкстни Елизавета. Наверное, мечтам все чтобы эрзятне, наверное, эрзякс общались, кортавольть и автобус, и ульцясо, куда, например, Казань, моль, то есть тосо рузокс а кортыть. Истя, вот истя арсема, что мельть, чтоб молодежь седе кортаволь эрзянь кельсэ аволь Сюкпря, мольтяно седе тов. Кевкстемась истямо. Виктор Михайлович, вы мечтали о детях? Сколько их должно быть в счастливой семье? Ну, штук, наверное, 8. Мон, кстати, Вики, тейтерь, Лиза, Лиза, или, наверное, еще Саня, пополнение тем самым, да не Пек паро, Видяй, мольтяно седе тов. Мекс Шумбрат Мордовиясо эзить мора эрзякс? Эзть мерть? Это интересный вопрос. Честно сказать, Шумбрат Мордовиясо монь тосо, сейчас могу сорян Дубинкаса, тосо монь руководитель ансамбля Морам и «Русская душа». Те вот если Шумбратсо выступать, мы, наверное, сисемшка морос мон тосо участвовал в номернесэ. Если вот ськамон, честно сказать, шка арась, хотя моротне если ульнесть, например, можно было морамс. Ну, кода будет, если вот мелем арась, лучше косояк лия марто лездамс. Сюкпря, а те видьстэ меремс аль кевкстема, яволявтоманть ловныть тонсь. Тонеть Видяй сёрмине. Вай, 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 кода леметь, эсень вечкемась сюлмесь ды кони сюлмемась. Кунсолан вайгелеть сован, тетисты мазынеть, пек вечкан, тон сак монень, мон лисян кустембес. Это прикольно. Тон сак монень, мон... Спасибо, Паро. Мольтяно седе тов. Вейке, кавто, колмо, ниле. Кевкстемась. Мезе менчеват икелем? Те, наверное, мон истя, наверное, мечтал, морось кода тень эсензэ, цёрась марто тетересь общается, познакомились, и, наверное, тетересь кот будет тылкать, цёрась стиес, он цёрась больше особо, кода меремс, наверное, цензурной веки кавто колмо ниле, мезе менчеват икелем, и просто цёрась мерсь, мон а вечктян, азе тон кудов. Вана истя, цяпатано ялгат, мольтяно седе тов. Бакич Видяй, Чумбрачи. Ули мелем сёрмадомс минек веле ланга моро. Тон морасак сонзэ ды паряк лездат, кевкстни Борис. Борис, а кода велесь лемезэ? Чугунвеле? А Чугур? Шугур? Шугурова? Кстати, можно все равно. Савлю Мокисемон, соавтор Александр Тикшайкин. Сон, кстати, вадря те эрзянь и рузонь текст сёрмады, и мартонзо вот Атяшова ланга, моро минек, еще Мордовия ланга, ланга, Шумбрат Мордовия, кстати, сонзэ морынек. Живи, мой край, Мордовия, живи, где самый тихий и ясный рассвет. Пусть знают дети, друзья все мои, тебя дороже, роднее мне нет. Пусть знают дети, друзья все мои, тебя дороже, роднее мне нет. Цяпатано ялгат, вана сон кодамо минек сехте вадря, сехте вечкевикс морыцянок. Седе тов кевкстемась вана истямо. Видяй, зярдо карми концертэт Дубенка велесэ? Сакшнат ли тон чачома велезэть? Ну, то вообще Теря, наверное, не. Кевкстни Ирина. Ирина Коса, то на ней, если Дубинка сулит меня. А, вот спасибо. Дубинкаса, наверное, честно сказать, мон тут уж, наверное, каждый чи, вот, кона мероприятие, мон каждый концерт, наверное, выступал. И арсян, что может и после нового, к новогодним праздникам минь можем сам с максимум с концерт Саня или с марта. Сюкпря мон ансяк кавто кедьсэ. Мольтяно седе тов, кевкстни Галина. Видяй, мезень кис сехте пек ризны седееть? А, вообще те концертов стали организовать и реклама, и радиоскул, весь максимум сейчас, честно сказать, вот все здесь вам дали знать. И Саша кис, и музыкальный кис, весь кис. Покш спасибо, что сыде, вась там поддержать минек. И арсян, что пару минут, пару сейчас депутата. Сюкпря, Видяй. Вана сась кевкстема рузонь кельс, ансяк кияк лем тензэ эзь пут. Почему вы решили петь песни? Ой, те вот твой вопрос, куда будет вопрос. Ну, наверное, если ломать, например, то со оймси или оймсэнзэ вадря, ой мештесэнзэ, сон, наверное, серьгеди моро кодамояк. Ой, то не вечер, то не вечер, монь эрзякс и иногда мись эрзякс сёрмадомс моро. И он решил, она, кстати, спасибо Владимиру Ромашкину, мон ульнесь рузо мором, сон мери, Витя, переведи эрзякс. И тут весь кормить сюда, рузонь сняла моротятне. Покш спасибо тензэ. Сюкпря. Видяй, а тень ловнык тонсь те пек паро тонеть ёвтан. Песня «Титрик» это достойна Евровидения. Просим ее на бис. Известие Мордовии. Ну, Давайте цяпатано те являвтоманть кисэ. Морасак? Мелем минек концерт седе тов, и минь еще морасынк на сонзэ. Кевкстема система. Ки ульнесь якстере оршамосо морыцясь? Лемезэ сонзэ Мельседей. Сон сась, кстати, наверное, паспортонзо не фамилиязо Мельседей. Паспортонзо сенс фамилиязо, можно сказать, Чевтаев, что ли? Фамилиязо. Чевтаев? Вот, и сон паспортонзо половтызь, не сёрмадсь Мельседей фамилиязо. Сон Пермь городстэ. Отец, по-моему, тонавтни, Саша, да? Кирюконь. Тон тесат или тосат? Мон тесан, эряви меремс Прием. Аволь умок, и сон тонавтни Леонтий Петрович Кирюковонь училищасо, карми курок морамо эрзянь кельсэ. Седе тов ван истямо, мель. Добрый вечер. Я сама русская, но благодаря вашим письмам открыл, песням открыла... Письмам? Письмам, песням открыла для себя поэтичность и музыкальность эрзянского языка. Теперь по вашим песням учу этот замечательный язык. Очень нравится образность ваших песен, таких как Пургине. Пургине. Если можно, исполните, Вот, честно сказать, вот эту песню. Большое спасибо. Течень программа со сменик Пургине морось арась. И Илья Тульни смерть мне канцлер сам производит те морость моромс еще у кода Мэкли. К сожалению, те морость теча мороса не книги. Просто и музыкант у меня подготовлен. Коля кевкстни истя. Кодамо кудонь леменк велесэ? Бакань. Бакань виде истя? Бакань виде. Михаил Жижин кевкстни, Ялга поселкасто. А вы на русском языке что-нибудь споете? Вы нам очень нравитесь. На русском у меня была, есть программа, вот ездим. Сегодня, честно сказать, не будем петь на русском, потому что инязорось, кекош тюлет, нельзя, не, цёра, морось рузокс. В следующий раз, наверное, точно рузын морат моратано. А чарькодян, мекс тейтерькатне виздят ды пелят? Паряк тандавтнят? Мекс пелян, да потому что Саша, сын если пек ламо, арсян, что разница мись, изниця мись. Кстати, у меня Ардатский район, Кучне, о, куда? Кучне, потому что я с ними, ну, самый, честно сказать, народост весь новогодний праздник стульник. Без булкам салакшности съели то сторгу денег. Людмила кевкстни, Видяй, кодамо казне тон учат якшаматянть пельде сыця од иестэнть? Выходных, наверное. Сизде? А минь мольтяно седе тов. Мекс саить мель морамс, аволь важодемс лия мезеньгак тевсэ? Ну, у нас всех, наверное, что ж доработать, морамкась. Тесэ Артем кевкстни. Кодамо алкуксонь леметь ды фамилият, Бакич? Лемем Виктор, фамилия Чичайкин. Кстати, он вот Кити Кеши Кости фамилия Стусь. Он, например, содаса до седьмого поколения. Виктор Михайлович, Михаил Петрович, кстати, у нас Петр Степанович, Степан Егорович, Егор Никитич, Маркил Чич. У нас Чича, у нас Чичайкин фамилия Стусь Тоста. Тон содаса фамилия? Арась. Арась. Ну вот, я знаю, содаса, содаса. Вот Эмиль Кирсимас, честно такой шабрань туристы, от шкани куяр сеть. Лена Кулин. Шабрань перестезник сался новости Виктория стала Якириник. У них Розу Ялгам, Сергей, Соня Московса. Розу Ценикода, Виктория Смольник, а то перек сетками, сетками перек, то есть текнешь шаутарка, кибуди Сергей, куды тебя столкал, не сон ти мон есть, а сон сеткой сперекся, не извинить, куда зверя все прать. Сидели, наверное, мартом больше из них, я был всяк куда кезник соуси. Ялгат, покш сюкпря кевкстеманть кисэ ды таго цяпатано Бакич Видяйнень. И ней штатол плашкась, гиски. Пачкоди кинень? Так, еще. Сельмень пек лучше, да? По-честному, да? Ну, давай сельмень пек, Саша. Тут по-честному ж Давай. Да-да-да-да-да. Почему вы решили петь песни? Кто это написал? Давай, выходи. Сонин, за аплодисмент. Итак, Мурзаев Андрей, Сараношин Констото Филисейн, О, Андрей Константов ялгат. Сюкпря, тонень, паро цёрат. А ней тыненк тагояк моры ялгат, Бакич Видяй! Моратано, наверное, седе тов, вместе морось.